Ассаламу алейкум. 27 март күні халықаралық театрлар күні. Халықаралық театрлар күні. 1961 жылы ЮНЕСКО жанындағы халықаралық театрлар институты тарапынан Австралияның Вена қаласында болып өткен 9-шы конгресінде жүргізілген өткізілген. Театр дегенде ең дәстүрлі көркем өнердің үлкен бір түрін түсінеміз. Қазіргі күнде жаһанның 100-ден зиат мемлекетлерінде 27 март күні театр көркем өнер қызметкерлерінің кәсіп байрамы ретінде байрамы келінбекте.